Teungku Idris. Ilôn nèk tu idong. Beuet Makkah. Le that ureueng-ureueng Aceh awai nyang beuet Makkah. Abu Krueng Kalé neubeuet Makkah cit. Ha, ka? Le that ureueng nyang beuet Makkah. Jadi geuteupeue seujarah nyan. Kiban keubiadaban Wahabi teuhadab Ahlul Bait, teuhadab keuluwarga Rasulullah, ipoh macam ipeugét, dirampok keukuasaan, sehingga uroe nyoe Meukah nyan, nyan kon seucara normal dikuasai lé Wahabi deungon cara kudeta, deungon cara rampasan. Maka icok lé awaknyan, maka taneu arak, taneu Islam nyang nyan kon di Meukah takalon. Nyang Islam nyang uroe nyoe di Meukah nyan, nyan ka peunoh deungon ajaran Wahabi. Ya? Ka peunoh deungon cara-cara Wahabi. Meunyoe taneu sigohlom imat lé awak Wahabi. Nyan na dumpeue, na samadiyah, na ziarah kubur, na dumpeue-dumpeue na. Ha, ada seumayang suboh na nyang na kunut, inoe barô hana lé. Jadi, nyan seukeulumit seujarah. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah nyoe meunandakan donya ka toe keu kiamat. Geutanyoe sering di Indonesia nyoe na peue, na peundai ahli kiamat. Soe droeneuh nyang peugah-peugah bak kiamat soe nan, Gurông Padang? Zulkifli? Ha, Ustaz Zulkifli, nyan bagian kiamat, spesialis kiamat. Ha. Meunyoe spesialis bid'ah nyan berarti Wahabi. Nyan jih hana laén, ujong-ujong jih bid'ah. Teutap bid'ah, dumpeue bid'ah. Meunyoe gohlom ipeugah, irumpok peugah bid'ah, sang-sang, apa? Gigoe-gigoe ai gatai. Meunyoe ka lheueh irumpok kheun bid'ah keu gob, nyan ka mangat. Ha, ka puléh gatai igoe, sang-sang ka lheueh igosok igoe, ka lheueh seukat igoe ngon Pepsodent. Meunyoe hana, teutap gatai. Jadi lahé Rasulullah menandakan donya ka toe kiamat. Maka geutanyoe bèk lé sibok-sibok. Bèk lé abéh umu lam sia-sia nyoe ka toe kiamat. Teubukti. Neukheun lé Rasulullah, "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Nyoe ban neupeugah jaroe lé Rasulullah. Ya, neukeunoe, neukeunoe. Idang tu tapajoh bèk lé idang lé. Cit keu geutanyoe. "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Nyoe ban neupeugah jaroe lé Rasulullah. Neubangkét lôn deungon uroe kiamat lagèe dua aneuk jaroe nyoe. Jaroe teungoh ngon jaroe punyueng. Nyan watèe lahé Rasulullah. Ma meunyoe inoe? Meunyoe inoe ka lé meunoe mungken ka meuleukab. Meunyoe watèe awai lagèe nyoe. Nyoe gohlom meuleukab. Meunyoe inoe kadang ka toe ka dempet. Maka lé geutanyoe bèk lalo-lalo. Peue lom geutanyoe ureueng inong, nyang ureueng inong nyoe meurupakan taméh nanggroe. Dan bèk roh geutanyoe. Bèk roh geutanyoe neukheun lé Rasulullah, "Utli'tu lailatal mi'raj 'alan nar." Neupeukalon lé Allah keupada lôn malam Mi'raj di ateueh lam nuraka. "Faraitu katsiran min ahliha an-nisa." Lôn kalon keubanyakan peunghuni nuraka ureueng inong. Bèk roh geutanyoe. Lôn kalon keubanyakan peunghuni nuraka ureueng inong. Nyan keuh. Oh, lôn Mi'raj nyan neutrön Rasulullah, neuceurita bak Fatimah hadis nyoe, sehingga Fatimah neuklik. Sehingga neutanyong lé Fatimah bak Rasulullah, "Peue jeuet ureueng inong nyan, peue sabab ureueng inong nyan jeuet keu peunghuni nuraka dum?" Salah saboh sabab, nyoe neuingat, keu aneuk-aneuk dara geutanyoe. Salah saboh sabab nyang lé Rasulullah neukalon lam nuraka nyan lam kitab Durratun Nasihin na, neukalon lé Rasulullah ureueng inong geuikat ôk sabe-sabe inong ngon ranté nuraka. Ha, nyan neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Pakon teuma ureueng inong nyan geuikat ôk ngon ranté nuraka sabe-sabe inong?" Nyan gobnyan watèe di donya geupeuleumah ôk bak mahram, bak ureueng nyang hareuem peuleumah, kon bak mahram. Cuma alhamdulillah inoe ka meujilbab. Nyang ka gèt that. Pakai jilbab ka gèt that, peue lom nyang pakai cadar nyan keu lipah nyang ka 12 pat. Ha, Meunyoe tanyong bak lôn, pakai cadar. Ilôn miseunyak lôn hana idong cit cadar lôn. Hah? Hana idong lôn pakai cadar sigoe-goe. Tapi ilôn lôn dorong, adak hana nyang ka jeuet ilée. Hah? Ka jeuet. Cuma meunyoe ka pakai cadar nyoe ka leubeh lom. Gadot that, ka lhée paih, 12 paih. Ha, 12 paih. Pun hana tapakai cadar, pakai jilbab beubeutôi. Bék jilbab nyang pakai lé Cina peue Teungku Mul, di Malaya. Cina peue bak gampông ni Aziz? Peue dah? Kelantan. Cina Kelantan pakai di jilbab. Nyan lagée jilbab aneuk miet geutanyoe pakai. Jilbab pih pakai, bajée keutat pih pakai. Padahai hana bahaya deuh ôk. Leubeh bahaya bak ureuëng agam bajée keutat. Nyang kamoe ureuëng agam nyang muphom peue nyan. Droen hana, ureuëng inong galak beuseksi. Hah? Nyang peunampilan ureuëng inong. Kiban bajée, kiban cara bajée beukeutat, beumeuri, hah? Mom beumeuri, pinggul beumeuri. Ya, nyan pih hai tapike. Hah? Mita cara. Nyan bahaya. Jadi geutanyoe ata nyoe, lôn yakin lôn sama-sama ka tateupeue mandum beureukat. Han jeuet deuh ôk bak nyang kon mahram geutanyoe, ka muphom. Tapi mungken keulalaian geutanyoe. Nyan harôh tawarisi bak aneuk teuh. Meunyoe ét ubeut-ubeut lôn jameun, teuh manyak-manyak lôn gohlom na jilbab. Ilôn teuh dari Tanyongan nyan jak u Meuseujid Raya nyan, ngon minek ilôn almarhum, ka neuturi minek ilôn. Hah? Nyan pakai ija batek raya. Deungon ija batek nyan. Dan standar jameun ureuëng enteuk geujak mita peurumoh keu aneuk geuh, geujak mita calon meulintée, enteuk geutanyong lé ureuëng, "Teuma kiban calon meulintée gata?" Hana that lôn tuoh, tapi ét ulée teupeu-tôp. Ha, nyan standar jih. Nyan peureulée tatôp. Dan ureuëng inong watée ka meujilbab nyoe, seulamat ureuëng inong watée meujilbab. Ya? Cit na ureuëng nyang lakée laju. Ha, walaupun itée kan jeuet lé yue plôh jilbab untuk takalon wajah. Mam pajan tarumpok yue kalon. Pajan tayue rumpok ya plôh-plôh jilbab. Ya? Ladôm ureuëng meunoe, lheueh wajah hana meu'oh, idong geutanyoe lagée tukoe u, tapeuleumah lom bak gob. Ha? Geuleubu hana ureuëng galak. Tapi ban pakai jilbab, ka na ureuëng agam galak geutanyoe. Ka galak. Teuma óh lheueh nikah, óh lheueh ijab kabul nikah, ban ibuka, ka hana cantik. Nyan hai taleuek, hai taleuek lé, pakai kiban taleuek, ya intat linto keudeh watée geumpang, na nyang putôh ranté Honda. Ha? Na nyang tiji limon, limon-limon payah jieb keu gobnyan. Nyang ba tubée meuseue na lhée boh peureudée, tinggai saboh peureudée nyang trok bak rumoh dara barô. Dib nan jiôh. Óh keuneuk taleuek, ingat keuh. Meunyoe tataleuek jadeh teunak lé aneuk muda, lé ureuëng gampông, seulamat geutanyoe, maka pakai jilbab. Meunyoe nilai cantik hana jilbab lapan, ban pakai jilbab, pakai cadar sikureueng nilai. Ha? Cum laude. Nyoe istilah awak kuliah, cum laude. Neupakai. Nyan kamoe agam nyang kalon. Nyoe ureuëng agam nyang mata geuh normal, hana si ureuëng agam mata kamoe iblih. Nyang ka laén. Tapi meunyoe ureuëng agam mata mantong normal, óh na ureuëng inong nyang pakai jilbab, cit göt. Göt. Peue nyang neupeurintah lé Allah, peue nyang neupeurintah lé Rasulullah mandum göt keu geutanyoe. Nyan saboh nyang neukalon lé Rasulullah watée neujak mi'raj, bahwa ureuëng inong nyang peuleumah ôk bak ureuëng agam nyang kon mahram gobnyan, nyan calon peunghuni neuraka. Nyoe na keulompok-keulompok liberal bak geutanyoe. Ipeugah, "Man keupeue teuma pakai jilbab até hana göt? Nyang peunteng kon até beugöt." Kon. Mandua beugöt. Mandua beugöt. Hana tapakai jilbab, até göt. Hana cit, salah cit. Sebab, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah neukalon keupada até geutanyoe dan keupada amal. Até pih beugöt, buet pih beugöt. Göt that até, hana göt buet, hana jeuet keu buet. Göt that buet, até hana göt, nyan pih reuloh. Maka mandua peureulée tapeurbaiki. Ha, nyan peutahankan. Jilbab nyang ka tamulai pakai, peutahankan sehingga bak aneuk-aneuk geutanyoe tayue mandum. Ha, meunyoe na calon meulintèe yah inong, payah peubèrèh laju bak aneuk nyan, ka mita dara barô hana roh lôn nyan, na itong pakai jilbab. Bèk pakai jilbab Cina apa? Cina apa? Oh, idéh Malaya? Cina Kelantan keunoe bèk. Ha, ka? Pakai jilbab beutôi ka. Jadi lahé Rasulullah nyan tanda kiamat. Sigohlom kiamat lé geutanyoe na tadeungoe-deungoe keunan tanda-tanda. Le tanda-tanda kiamat. Salah saboh tanda kiamat leubeh le ureueng inong keutimbang ureueng agam. Aléh lam 50 droe ureueng inong sidroe ureueng agam nyan ka tuboh lom. Pokok jih hana seimbang. Nyang keujeuet bèk riôh-riôh geutanyoe. Nyan sabiqah. Nyang keu umi-umi nyang laén. Apabila suami geutanyoe geutamah meukawen lhèe treuk, hana peue-peue. Sabab meunoe, teukeudi jih meukawen 10, han terpenuhi lom. Ai lôn rasa tanyoe brat. Brat. Walaupun gurèe-gurèe lôn nyoe ka dua-dua dum. Eh? Gurèe lôn na nyang ka dua, na nyang keu lhèe, ka nyang lhèe lagèe Abah Musalmina lhèe ka nyang ka. Ayah Sop dua, Abu Mudi dua. Mai lôn kon han lôn ikot, han sanggôp lôn ikot gurèe rada. Ilôn kon han sanggôp peue-peue. Gob lôn yue meukawen dua. Ilôn kiban tu, ilôn meunoe teuntang nyan, kaum muslimin dan muslimat, keu droen lôn peugah, keu lôn bèk neuingat. Bèk neuingat keu lôn. Dan lôn kira han desya teuh. Karena geupeugah, peue peugah keu gob hana peubuet. Sang meunyoe beugi lôn, lôn peugah bak ureueng laén lôn meukawen dua, lhèe, peuet, ilôn hana lôn peubuet, nyan hana desya. Hana dosa. Ilôn sipeue sagai nyang brat untuk lôn meukawen saboh treuk, padahai galak-galak lôn. Galak-galak. Hai kiban hana galak nyoe. Sie meugapah, meuh mirah, aneuk dara cidah. Hana ureueng nyang hana galak kan? Sie meugapah, meuh mirah, aneuk dara cidah. Nyan hana ureueng nyang hana galak. Watèe lôn beuet ulèe Titi, neupeugah lé Abu almarhum, Abu Syik. Syarat meukawen dua na syarat neupeugah. Nyan meunyoe, nyan jeuet keu ijazah bagi geutanyoe. Ya, biasa barokon lé ureueng agam lôn peungeut bak ureueng agam. Nyoe hanjeuet tajak, hanjeuet tapeungeut bak ureueng agam, na umi lam kawan nyoe karu tu. Neupeugah lé Abu Isa Al-Amiri. Abu Isa Al-Amiri, ayah daripada Abu Athaillah, neubeuet bak Abu Hasan Keumbang, bak nek Teungku Abu Syik, Teungku Ahmad Dewi neubeuet. Dudoe barô neusambong bak Abu Krueng Kalé. Peugah meunyoe meukawen dua, Abu, dua ureueng inong Abu. Na syarat, bagi tanyoe ureueng agam. Peue syarat? Cok aneuk asèe, ikat bak ulèe éh. Aneuk asèe. Ha, aneuk asèe taikat bak ulèe éh nyang keu geutanyoe Teungku Mul. Ha, Teungku Mul. Ikat bak ulèe éh, meunyoe teungeut taéh nyan, nyan jeuet meukawen dua. Meunyoe han teungeut taéh, bèk cuba-cuba. Ha, bèk cuba-cuba. Taikat laju aneuk asèe, khing khang, khing khang, khing, 24 jeuem hana piôh. Geutanyoe ureueng agam meugroe-groe teungeut, hana meutateupeue pih. Lam teungeut nyan 50 boh neugara ka trok tajak lam lumpoe. Nyan ka jeuet meukawen. Tapi meunyoe hana siap ata nyan, nyan bèk cuba-cuba. Sabab walaupun jih beurangkaban ureueng inong, nyoe pingan silusen jeuet keu 20 lusen, memang ka haloh-haloh tu. Ya kan? Ka haloh-haloh. Geutanyoe brat, tapi meunyoe para habaib, bak aneuk lôn lôn ajuk keudeh u Dalwa. Abuya Abu Habib Segaf. Na neujak keunoe ureueng nyang keunoe bak Said Samsul Bahri pih na tamong u Bambi. Nyoe laén ureueng nyoe. Lagèe Habib Segaf, antara keuneuk meukawen dua nyang meulumpoe Rasulullah. Jadi Syarifah nyang phon keubeuratan hadap beurangkasoe. Antée deungoe seujarah Fatimah kan tantang kan masak boh manok lam jaroe, antée deungoe Saidina Ali keuneuk meukawen saboh treuk. Eh? Hanjeuet. Lah hanjeuet neupeugah lé Habib Segaf. Saya bukan kemauan saya. Saya perintah Rasulullah. Saya mimpi. Mana ada ka geudawa? Eh? Ada ureueng inong tengok ka lagèe nyan cit. Peue lam Quran? Hai geupeugah lam Quran goe jih, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Na goe lam Quran? Hana ku Quran. Peue ku Quran? Ya, ureueng tengok. Nyan gohlom teuntèe. Nyan adak peurumoh teungku bi lagèe nyan. Ha? Ha, umi lagèe nyan cit. Ha, geutarek jakrong, putra, putra. Teuma di ureueng agam pih na salah Teungku meunyoe meukawen. Bak tiak kheun keu inong keudua, inong phon, inong tuha.